Sîper maye xewnê Kurd ziman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywît revîn, dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran. Va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Tamam. Êvar baş pînerê Peyv TV bi xêr hatina we teva dikim bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd li Sûrî. Mêvanê min îro hunermendekî Kurd e ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Kobanê. Mêvanê me stranvankî bi deng û nav e û ji 20 sala û heya ana em stranê wî guhdarî dikin û klîpî wî dibînin li ser malperê li ser malperê Kurdî jî rewşa wî na û li ser TV. Mêvanê me îro Canyar Kobanê. Tu bi xêr hatî Can. Êvar baş. Êvar baş can, êvar baş. Piçik teknîkî wilo zehmetî çêbû destpêka wê na kesikîn vê derê tune ku alîkariya min bike. Ji ber wilo jî em ê em ê hewl bidin ku hemû tişt baş be. Tu çawa yî Canyar? Spasiya te dikim, spasiya hemû karmendê we dikim ê televîzyona Peyv TV. Ez gelekî kêfxweş im, serbilind im, ez îro mîvanê we me. Ji Almanya, Almanya jî problemeke me ye, înterneta me aloz e, înternet ne gelekî baş e, ez bawer dikim carna deng herê werê. Ez ber belkî bi deh caran, belkî sed car çêbûye, ez ji vî cî ez dikevim têlê nava têkilî bi televîzyona re, tenê ew problema înternet heye. Belê, belê. Silav û rêz û hurmet ji bo temaşevanê me jî ez hêvî dikim vê tenê li me biborînin. Ez ez hêvîdar im ku hemû tişt baş be îşev Can. Can min gelekî ser dîroka te ez neştexirîm tevlî ku ez dîroka te yî hunerî xweşik nas dikim ji destpêkê. Lê ez gelekî ser nesekinîm ji ber ku ez dixwazim biriya dan û standina min û te de em em wek ku dibêjin biriya pirsê ku ez ê ji te bikim em şirove bikin ji pînerê me yî delal. Wek ku ez zanim te xwendina xwe xilas kir te şêwekariya te şêwekarî xilas kir û piştî wêna jî tu yekser çû hunerî tu çû strana yanî te tiştik xwend û te tişkî di dest pê kir çima wilo bû can? Bi rastî ez çavê min şaş bû ez hewel bi min re hat. Ez çûm min şêwekarî xwend fünûn teşkîlî ye. Xelas kir ez çûm muzîkê ew. Ev jî pirsa min bû no çima wilo çêbû. Te nexwest yanî tu nizanîbû got meselen tê tê strana bêje te nizanîbû tê bibi stranvan yanî yan jî te bere xwe berê xwe danîbû bêtir şêwerî çawa wilo çêbû bi te re? Yani baş e. Ew bi xwe di tişt yanî di çûkiya min de bi min re bûn huner, muzîk û şêwekarî yanî. Ez çûm bi karê yanî min şêwekarî xwend. Min xelas kir. Tişt nehişt ez yanî dibê mirov ji bo ku tiştekî bi ser xê gelek tişt bi der bide. Gelek tişt ber de. Erê. Yanî wek dibêjin mero dize beşa bi destekî nikanê rake. Mero nikanê dikara eyn wextê de bigire. Divê ez lê bikim ji yekê. Îcar ez nav berî xwe de ez ketim hilbijartinekê. Divê ez zanibim çi bibim. Li dawî ez biryara xwe divê ez yekê ji wana hilbijêrim, ewa muzîk bû, ê ku bîtir nêzîkê rihê min bû, ê ku bîtir min xwe tê de dî, ê ku bîtir min kanibû, ez dizanim ez ê kanibim xwe şirove kim tê de. Belê, belê. Can tevlî ev rewşa ku em heme zanin, you know, ne tenê korona, ne tenê you know, koçbarî gelek zehmetî û tişt henin. Tevlî ev qat tiştê ku civaka me yê Kurdî ana pê derbas dibe. Gelo huner kare tişkê civaka Kurdî re bike? Bîr û baweriya te de. Huner zanî di hundirê her hunermendekî de ferhengek heye ji kevne zeman de xelk ji ji hunermenda fîrî peyvên Kurdî û zimanê Kurdî bû. Ragihandin û em bêjin elam tune bû diriya hunermendan de hunermend zanibû ino çîrokan bigînê, ehdasan bigînê, çîrokê wergerînê. Hunermend demê îro da jî tenê ez bawer dikim ê dikanê êşega gelê xwe bi rastî bibêjê ew hunermend e. Di gorî her bûyerekê hunermend heger hunermend yekî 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 yanî ji dil hunermend bê dikanê gorî rûdawan ew jî bi erkê xwe rabe. Her bûyerekê ew jî wergerînê bike stranekê, bike tabloyekê, bike helbestekê wek te yanî tu jî helbestvanî ana tu helbestê xwe ji çi çê dikî? Ez bawer im her bûyerek helbestek e. Her halekê tu dihesî her hestek helbestek e. Belê. Min dixwest ez dest pê bikim ji destpêka te. Kengî te dest pê kir, klîpa ewil te çêkir çi bû? Ev tiştê hanê û piştre hêdî hêdî em bên heya îro. Dikare pişkî wilo şirove bike. Te kengî dest pê kir? Kerem. Ez karim di deqan 20 salan derbas kim. Belê. Ez ji ez ji malbatek gelek feqîr bûm. Min emrê xwe gihîştkî ez şixulîm ê ê ciwanî. Ji emrê 8 salî de ez şixulîm. Ku ez gihîştim nêzîkî 20 salî min min xanîkî xwe kirî. Min dest bi hunerê kir min xanî xwe firot, albomek çêkir, albom min yekemî min xanî firot û albom çêkir. Zanî? Û ji wir de dest pê kir ji 20 salan berê de. Û elhamdulillah min cî xwe dilê xelkê de dî, alemê ji me hez kir, xelkê got me guhdar kirin çar parçeyê Kurdistanê. Û me gelek xanî jî çêkirin. Me gelek xanî jî şûna wî xanî me çêkir, me gelek pere jî anî. Bixwabin gişkî li va man, gişkî çûn. Disa problem. Yani kurdekîna min evayayê ez nikarim li derê belkî milet li benda me û gotine dinin stranan tiştanan li wan dirêj nekim lê hema jiyana min wilo bû. Nîvê jiyana min min kar kir, min xanêkî xwe kirî, min xanî firot û û albom çêkir û nîvê jiyana xwe din pê temam kir lê tiştên min dixwest ez ê ez belkî gelek ji wana min pêk anî. Ez bi qey ev jiyana ne tenê jiyana te ye Can. Ev jiyana her hunermendekî Kurd e bi rastî. Mixabin wek got bêjin. Belê. Can em ê dest pê bikin. Me ne tune me tiştek tune. Belê me tiştek tune mixabin. Hêdî hêdî wê çê bibe Can. Hêdî hêdî wê çê bibe. Kam Belê ez pirsê min bi rastî gelek in can û ez te em karin heya sê siba miştexilin zane yanî tu hevalkî gelekî kevne û ez malbata te nas dikim ez yanî bi rastî em karin heya. Sibe em biştexin we got min ji te re got lê em dixwazin em dixwazin dest pê bikin bi stranekî te. Stranê te ez hema nas dikim ez nizam te çi hazir kiriye lê yanî we got bêjin li cem te yî tu çi dixwazî dest pê bik. Bi Ez ê dest êkevên bi êne Berê berê ez ê ji hinkî ji kevin da werim û hinkî nû û hinkî orte. Belê. Ez ji wer stranekê bêjim vê stranê zanî wexta ez çûm Rûsya birîn hat pêşiya min birîn birayê ez birim û ez li sere wî rûniştim stranek vêxist. Go go caniyar ez bes dixwazim ev hunermenda kî ye? Vêxist strana min êşega dil vêxistiye. Min got henî xwe min dike. Min got tu rastî dibêjî got walla got vê stranê em dîn kirine. Ya min got ev ez êm nexî. Min got belkî vê stranê ez dawetî van deran kirine. Sekinan belkî dengê me bike wa ana. Sere sekinan tî got ev stranê em dîn kirine. Ez ka ji we vê stranê. Kerem bik kerem bik. Ev stranê te ewil ez biqe albona alboma te ewil bû ev na caniyar na. Ma ewile neş alboma ewile lê ji ev strana kevne ji gotina Kerem. Telezanim êşegazî bendewarî dil dihelîne pê dikeve eşq û bînê xew şeva te nabînê te nizanim êşega dilî bendewarî dil dihelînê yê dikeve eşq û bînê xew şeva te nabînê Dinalim ez tu nabîzî dihelim tu min nabînî were halê min bibîne binî çendî ji te hez dikim. Evîna te gurbijane Derya wê çi ez hejandim Gelek dem çû tu nehatî Wek pelê dara ez weşandim Evîna te gurbijane Derya wê çi ez hejandim Gelek dem çû tu nehatî wek pelê dara ez weşandim. Sebir nema tiyê temme kesî nema tî temme were jîn û biyana min. Binî çendî ji te hez dikim. Rondikên te ez xwepandim Keniya te dirim dicarê. Ne makamım duva çava Dimirim û dijîm ji bîra min nare. Hezar maçî gazinca dikim Hemî zate da bîriya te dikim Were jîn û viyana min Binê çendî ji te hez dikim. Saeta te xweş. Hêvî dikim deng problem te nebû. Na na deng baş bû. Heya ana deng baş e. Xwedê. Saeta te xweş. Can riya hunerî riya hunerî rêkî gelekî zehmet e. Mirovê huner wek wek di jiyana dike. Jiyanek ê xewn û xeyala û û jiyanek ê ê bi taybetî ê waqiî. Ev yani nizam bi erebî jê dibêjin izdiwaciyê. Ev wek ku dirhê dirhê însan henin wek ku di jiyanê wî henin. Tu çilo vê tu çilo vêna kar dike yani kar tînî. Tu çawa dike heya gowlo te tewazunê têxi nav wat. Yani meriv dikane yani bi basatekê bersîva vê bidê û wextê ku bi kûraniyekê bê ewa demek dirêj jê re divê. Ez ê hinkî wa bi kurtasî bibêjim. Ez bawer dikim gelek hunermend jî. Yani ev dibê ji va her du beşa bînê, ev izdiwaciyata jê gotî dibê ji va her du aliya bînê. Dibê bûyeran, çîrokan, tiştê li jiyanê dibin ji waqe bînê bi rengekî xeyalî şirove bike bi awazê xwe, bi dengê xwe, bi lehnê xwe, bi dîmenên klîp da û şirove bike hîn nêzikî xeyal be. Yanî gelek caran jî, gelek caran jî belkî gelek stran min çêkirine dibêjin ev te ev ev strana ne normal e, ev stran gelek xweş e. Ne gelek dibêjin ji bo nebê xurûr hinek yanî. Te çi çêkirî ev çi çîroka ve ye? Ev ê bi rastî çîrok tune ye. Lê min di hundirê xwe de min çîrokek lê kir, lê kir ji xeyalê xwe lê kir û ev awaz û gotinên wê jî min li ser lê kirin. Yanî belkî çîrokekî carna bi te re çê nebe lê te hez dikî ew çîroka di jiyana te de hebe. Fe evîn tu dikî helbestekê. Tu dikî helbestek belê, tu dikî stranek. Ew tişta bi te re çê nebûyî lê hêviya te ew tişta heba ya tu ji wî tiştî hez dikî tu dibêjî ez çûm min çi xwest min helbestê te xwendine tu çîvika re mehel asafîr tu difirî bi ti carî yan zat tu nikarî bifirî. Belkî bifirî tu gelek dibêjî ez firiyam. Belê. Çima me ev pirs tişte kir Can ji ber ku ez jî wek ez nivîsînim wilo. Fa tu dikeve ev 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 tengeya hanê yanî carna jê bi rastî ez bawer nakim kengî ez karê xwe xilas bikim ji bo ez bazdim nivîsandinê. Ew ew dinya hanê dinya gelekî xweş e ji min re. Lê di eynî wext de jî can gava tu vedigere heyata waqeî yanî tiştê ku em dijîn bi hemû rengê bi jiyana me û ewna famîlya me bi karê me bi êşê bi êşa me ev tiştê hanê tu pê tu pê dihesî giran giran dibe te giran e. Jiyan yanî Erê huner jiyana mirov xweşik dike lê di eynî wext de jî giran dike. Ji ber ku gava tu vedigere jiyana tebîî ê adetî dibê yanî tu aciz dibe ji ber ku gelek tişt dora te hene tu nikare wa biguherîne. Fe ez ez carna ji xwe dipirsim ez dibê gelo hunerî, nivîsandin, stran, huner bi şekil am yanî yanî gerek hebe ya gerek din nebe? Ez ez vê pirsê ji xwe dikim yanî. Carna ez dibêjim hunerî dihêli xelk bêtir herin hêviya û herin xewn û xeyala wa dûrî waqe dikin. Ji ber lo jî me ev pirsa hanê ji te kir. Na huner huner ti carî em nikanin ne kes kane bêje gerek tune ba ya jî gelo tune ba çi ba. Ji ber dinya giştî gihîştin biryarekê, gihîştin îtîfaqekê, gihîştin nerînekê ino Muzîk yanî nan û av a canê merdimê wextê bi erebî dibêjin xiza ruh. Xiza ruh. Belê. Yani tenê eva xiza ruh e yanî meriv nikare dev jê berde dest jê bişo yan jê tixelî bibe û bibêje. Can tu çima distirê? Nama te çi ye? Ji bo ez her bimînim. Ji bo ez karibim xwe şirove bikim. Ji bo ez karibim her êşekê dinyayê de min dît ez bibêjim. Tiriya stranê de ez ne yanî ez ne berpirsiyarekî navdewletî me. Mesûlê ez ez ne meselan Trump im, Obama me evê dî evê dî. Ku ez karibim di dîroka miletan de tehekum bikim, ez kontrol bikim, kêfê xwe çê bikim, wan rakim û daxim. Lê ez dikanim ez jî wekî va miletê feqîr, va miletên hestiyar, va hestenek, ez jî derxê wan de me, beşê wan de me. Ji bo ez karibim ez jî çi ez êşegê bibînim ez bibêjim. Ez evînekê li kê derkê bibînim ez bibêjim. Ez dîlanekê, şahiyekê li ku bibînim ez wê şahiyê têxim dilê vî miletî. Ez dibînim rola min di dinyayê de ne tiştek e. Ez bê istran ne kes im ne tişt im. Dora min yanî di heyatê de tenê istran e. Wextê tu berpirsî serî ez jiyan dikim. Ene لماذا أنت موجود؟ لأني أود أن أعيش. Ena mewcûd ji ber ku ez dixwazim strana bêjim. Erê. Belê, belê. Can bê hemd diket yanî diket jiyana hunerî yan yanî wek wek yanî te biryarek da ku tu bi stran. Na biryar bû, biryar bû. Biryar belkî li bajarê ez tê de min feraxek mezin dî. Yanî gelek hebûn berî ez wexta min karê şêwekarî dikir min ji te re digot ez çûkiya xwe de ez muzîkê tîkilî dikim. Yanî tîkiliya min muzîkê re heye û ez gihîştibûm astekî min muzîk min hewl dida ez bi şeklekî akademî bim. Piştre taban ez çûm muzîk xwend jî. Muzîka ku li sahê min dît tevî hermet rêz û hermetê min ji wan re her zemanekî ferqek jî re heye. Taybet ê Kurdan timî xerab e. Min feraq nedîn. Yanî min gelek hebûn min ew fêrî muzîkê dikirin diçûn lê hema cî xwe baş nedidîn. Diçûn ser sehnan ser mesrehan cî xwe nedidîn. Hinkan ji milet ez kaş kirim kesin kesin têgihîştî û kesin zane got divê tu ille divê tu werî divê tu werî divê tu ev cî te ye divê tu werî. Û ez jî dizanim ev tişta li cem min heye. Fe min ew biryarek mezin bû wexta ku min dev ji gelek tişt berda yek jê Mesela min gelekî ez westiyam li ser xwendina şêwekarî min xwe xericîm Belê. Can dengê te qut bû ez diqey? Em vegeriyan. Dengê te vegeriyan. Ana çi bû belê. Bi rastî ez ecêb mayî bûm. Çilo li Almanya û înternetê li qeysî neqenc yanî ez ecêb bi rastî. Ev marûf e li ser Almanya wala înternet xerab e. Înterneta xwe xerab e. Belkî tek tek kêm ne hene lê hema baş e hîn em di hevdir hene. Erê baş e na heya ana baş e. Qut nebe gelekî baş e. Lê baş e. Baş e can tê çi ji me re bêje ana tê me xemgîn ke yan tevlî ez dixwazim çikî bêjim can yanî çi qesî min li stranê te guhdarî dikin te min guhdarî kiriye stranê te yanî gelek reng tê de henin folklor tê de ye klasîk tê de ye ê ecele tê de ye ê ev yanî wek nefşêmeyî ne yanî te heme reng gotine bi rastî kîjan reng wilo ê herî nêzîkî lê te yê bêtir. Ê rengê min û ê ez pê nas û ê ku ez xwe tê de bînim ew strana min çûyê gotî ez nêzikî vî rengê me lê ez zanim ez miletê me carna gelek car yanî dixwazê hinkî dûrî xemgîn bibê dixwazê hinkî şahî bibîzê dixwazê hinkî dilê xwe ferahekî çê bike eva tiştekî gelekî baş e ez hewl didim wana jî bibêjim bes ez Rengê me êdin e. Ji ber heta min ez ji xemgîniyê xelas nebûme, ji azad nebûme. Welatê min nebûye tala me ev em di vê rewşê de ne. Bi rastî zanî ez zanî ez gelek caran ji min dibêjin ji min tên xwestin ya stranê ew çê bike, stranê reqsê çê bike û ê kêfxweşî çê bike. Ez im okey. Ez rûdinim dibê ez destpêkê li çîrokekê bigerim. Ez çîroka jiyana xwe gişkî dilêrim tiştekî min bireqsê û kêf bike tune ye. Edî ka ez ber ez hestê xwe ka çim Wala dilêrim tiştekî û Erê reng can reng her yek û reng. Ji ber wilo jî min te pirsî kîjan reng bes tevlî wilo jî te gelek stranê wek got bêjin ev tê bîra min te strana li Rûsya secilandibû. Keman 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 gelekî xweş bû ew stran û ecele bû wilo ê nifşê nebû. Ana îko alîkariya min dikir li ber kê birayê min Hekîm e nizam Hekîm keman. Slavê me jî jê re. Na hazir e. Ez ê çikî wekî wê bibêjim. Ez çikî wekî Tamam tamam na na ez na min can min nego bêj bes bişter me anî bîra te yanî ino stranê ku lo hebû. Îne hemû stranê te wek dibêjin xemgîn in û ewna. Stranê te xweş lezat. Her salê ez stranekê çê dikim ji bo fereh û xort û gênca. Ez çê mixabin evîn min timî digot min got ez ê bikim pîlanek timî. Her sal dibe tiştekî wilo hebe ez ez dilê xwe derxim xemgînî xwe evîn û tişt û ez ê derxim bes ez salê tiştekî wilo diyar bikim. Sal bi sal xerab dihat ev salê diçûn yanî. Mesela Kobanî ket çawa bikim min dihîşt alîkî min digot min stranek Kobanî çêkir. Efrîn diçû min stranek ji bo Efrîn çêkir. Yek ji bo Rojava, yek ji bo Penabera, yek ji bo Şehîda. Timî ez wilo çûm. Hela ka ez niha ez serê te nêşînim. Ez tiştekî em bibim hinkî liv tê ve hebe. Kerem. Baş folklor yani. Na. Bela. Na. Na erê erê ew ê mexsûd bû. Min dibist te bibînim, te bibînim, te bibînim. Hara çend bibînim, çend bibînim, har bibînim. Min dibist te bibînim, te bibînim, te bibînim. Hara çend bibînim, har bibînim, har bibînim. Dinatem dilim da dilim da dilim da Havara çen dilimde çen dilimde çen dilimde Dinatem dilim da dilim da dilim da Havara çen dilimde çen dilimde çen dilimde Ez helandim, ez helandim. Li ez gerandim, ez gerandim, ez gerandim. Yar ez helandim, ez helandim, ez helandim. Li ez gerandim, ez gerandim, ez gerandim. Oh, oh, Keşamı serteme. Oh, oh, oh. Bavê me. Erê kîjan sima yanî? Erê erê okey. Saet xweş can, saet xweş. Can ez bi qey bê mikrofon wê baştir be ji ber ku dengê te ji ewil gelekî qewî ne. Ti dengê min dike? Belê, bê bê deng li hev digeriya na? Na, dengê li hev venedgeriya lê navî çi ye? Dengê te qewî ne fa zora zora qeweta kanalê dibe. Fa ji kerema te mikrofon yanî bê mikrofon çêtir e. Bikin em bikin bikin. Hekîm. û beysa xwe jî kêm bik. Ya yani eger beys biçkî kêmtir be ez dê qey wê baştir be. Hadir. Erê. Belê. Ez zanim tu dixwaze yani ez û te jî em heme û peyv wek dibêjin taybetî em dixwazin çikî gelekî xweş ji yani pêşkêş kin ji pînerê me yî delal. Ji ber wilo jî bi rastî carna problemê teknîkî û tiştê wilo dikevêne. Dengê min dirû tê, dengê min jî neqenc tê ez vêxeyne. Cem min gelekî baş. Dengê min baş e, li min vedigere tevlî em sema danîne. Baş e can, pirsa minî ez naxwazim gelek pirsa ji te bikim bi rastî em dixwazim tu bistirê. Ji ber wexta deng gelekî ez bawer dikim wexta em diştexilin deng zelaltirî wexta strane ye. Ji ber wê dixwazim tu gelekî pirsa bikî. Belê. Zelaltir e, erê zelaltir e can bes em dixwazin tu bistirê jî. Ez bi qey deng ne zelal e wek min ji te re got bilind e. Megrîfon em ev strana gotibê tu megrîfonê bi kar nayîne û ka bela bi tenê tembûr û dengê te bi kam binêrin wê çawa çêbibe. Ez hêvîdar im ku baştir bibe. Okey. Belê. Ez zanim ku derket dervî welat teqrîben ev çi qeysî te ev 5-6 salê te di derketî ne wilo can? 5 sal. 5 sal belê. 7 sal, 2 sala ez li Hewlêrê bûm û 5 sal li Almanya. Belê, belê. Ez zanim ku tu gelekî dixwest tu derkeve. Tu dixwest derkeve te digot ez derkevim, ez ê bêtir ez ê bêtir tişta bikim, ez ê strana bêtir çêkim. Ez ê bêtir bidim hunerê xwe. Gelo te armanca xwe bi cih anî? Te karî bû lo bikir. Xerîbî çi yanî çi li te zêde kir û çi ji te stand caniyar? Bi Xwedê derketin destpêkê yanî berî belkî 15 20 salan xewna min bû wexta ez di hunerê de nebûm. Min dixwest ez derkevim. Yanî ji min vê min digot qey belkî li derva yanî wê huner berferetir bê, wê derfet feretir bê, wê meriv kanibe hunereke resen çêbike. Min dixwest ez derkevim. Piştî wê ez ji xwe gorî yanî ji bo yanî heflat û Newrozê çêdibûn ez çûm Ewropa. Ez hat ez sê caran çûm Rûsya, ez hinek bajarê Ewropî hatim çûm Cezayir dera. Yanî ew fikra li cem min hat guherandin ku ez na ez na derkevim li welat xweştir û baştir e. Yanî belkî lê gelek tiştê dîtir mirokanê li welat çê bike. Min fikra derketina derveyê welat ji balê xwe avit serê xwe avit. Hetanî ku em gihîştin rewşeke xerab te dî bûyerên ser rojava çêbûyî em mecbûr bûn em derkevin. Ez derketim wek penaberekî wekî warê me xerab bû cî em lê xerab bûn silametî lê nema. Ez derketim Ewropa. Ewropa tiştek li min zêde nekir. Lê hema timî yanî muanat timî kesên ku di warê hunerê de, di warê nivîsandinê de, di warê şêwekarî de yanî muanat dîrinê dîtir êşek derkevin, dîtir karê wan dîtir bê. Li derva yanî bi kurtasî dawî ez bibêjim derva tiştek li min zêde nekir. Yanî bileks li vir her tişt zehmetî ye. Gelekî zehmet yanî klîbekî welat ku bi mehekê çêkira li vir şeş meh ji min lazim in. Klîbekî ku bi 1000 werekî çêkira li vir 6000 ji min lazim in. Tevlî wê tu dibêjî tevî wilo te gelek tu ji welat bêtir te intaj kir. Yanî ava sala korona derbas bû min çar klîba şandin. Ji ber mişter got êşek pir bûn. Êşek pir bûn. Ê me jî em wilo ne yanî her bûyerek çêr bê wekî birîneke di hundir dilê te de dikê derxî, dikê ser bibêjî. Tu jî wek hunermend erkê te ye, wajibê te ye. Gorî bûyeran, gorî rûdawan tu dibê tu amade bî tu jî dengê xwe bêjî. Ez dengê te hat. Tu dengê min nake? Ana dibîzim erê. Kerem kir. Can min got yanî ev 20 sala teqrîben tu tevlî hunerî bûyî û tu distrê û te gelek klîp çêkirine, te gelek stran gotine. Heger dem vegere can tê çi biguherîne? Di rûya yanî tiştê hunerî tê çi biguherîne? Eger dem paş da vegere? Belê. Heger dem paş da vegere ez ê eynê riya xwe bişopînim. Eynî wê rê ez ê bigirim. Lê ez ê bi şêweyekî din, bi hawayekî din ez ê kar bikim. Gelek gelek tişt hene. Yanî divê kesê ku kesê hunermend divê hinkî azad be. Destpêkê ji hundir, ji civaka xwe azad be. Gelek tişt me got em nakin ji bo civak qebûl nake, ji bo eyb e, ji bo şerm e, ji bo guneh e, ji bo heram e, ji bo derfet nabe, ji bo memnû e. Li ber van tiştana em sekinî, em negihîştin wekî hunermendên xelk û dinya û alemê. Em li dû man gelek hunermendên Kurd. Yanî gerek civaka me yanî taybetiya hunermend hinkî qebûl bike. Tenê hunera wî bibe here. Bes hinkî wî azad bêle. Ez bawer dikim yanî ê hunermend çi bike timî li her tiştê wî mehsûb e. Çekê wî, rîyê wî, sifetê wî, ew tiştê wî gişkî di hesaban de ji ber wî ew jî xwe yanî nikanbû ji vî qalibî derketa. Ev zehmetiya hebû. Zehmetiya wê derbas bû can yanî hinek hebûn mesela ji malbata te ji kesê nêzîk ew naş ter digot çima distrê yan ev tişt ne layiqî te ya çê nabitî wilo bikî yan îla axirî tiştê wilo tiştên wilo hat tişt hatin gotin yanî. Na na malbata min na malbata min yanî hemû ew pişta min bûn. Ew hêz didana min, ew taqa û ew dida min. Taybet birayekî min li vê yekê hazir e. Ne ji bo li vê yekê hazir e ji bo ez ê bêjim. Ez kanim ana bere wî. Birayê me Hekîm yani ez ça çi xwe xwe dikirim ka çi karê min ku da çû û çi kar ser çi hat gotin ew dişopînê ji min bîtir. Ew xeyûr e li ser min û karê min ji min bîtir. Belê, belê. Malbata min yanî tevî li alî min bûn zarok, xwişk, bira. Ti problemên bi van de tune ez bi wana heme ez bi wana berdewam dikim. Bîtirî vê teba gelek dost û heval hene, gelek hezkiriyê me hene. Ez her karê ku çêdikim, ez wextê ez bînim çi bersîva wan li ser karê min ez dihisim ez mafê xwe birim. Belê, belê. Baş can em ê strankê di guhdarî bikin ez hêvîdar im ku deng baş bi vê carê. Kerem bike. Tê çi ji me bê? Bê megrîfon can dengê te ji ewil bilind e û qewîn e. Baş e? Na, ku ez megrîfon bêjim tiştekî bikim ji bo wek bê megrîfon bê ji bo min ji te re nas kir tu çi dixwazî. Ez ê vê gora dilê te bikim yanî. Yanî gora ku gerek dibe. Evîn derfet heye mero erebî jî bêje. Aa taban dikare hemû tiştê bixwaz dibêje. Em ê ana bên ew rexê hanê weko başîtî gotin dilê tê bi erebî jî bêje taban. Yek ji probleman ev bû. Yani ez ter çekî bêjim heger ez ne poşmanim ev Kurdî stran ve belkî bi emir gelek hebe jî ez ê herî Kurdî berdewam bikim. Lê eger min bi erebî straba bawer bike ez ê bigihîştama astê ku di hîviyê min de. Ji ber 22 dewletê Ereban hene û dewleteke Kurdan tune. Ji ber hunermendekî Kurd hunermendekî çi qas mezin be klîbekî xwe dadixê yanî hezar û sed hezar û dist hezar hetanî milyonekî kes lê dinêrin. Yekî Ereb kêmî wîna bi gelek gelek ast 1000 euro ji YouTube re dike milet piştgiriya wî girtiye, alim dinêrin, gelekin îhtîmam heye. Tu zanî can beriya 20 sala beriya 20 sala min hewl da ku ez bi kurdî binivîsînim. Helbesta min yekemîn ê ewil bi kurdî bû. Ji ber ku peyvê min biçûçik bûn yanî wilo tedî gava miro dest pê dikin dest pê dikin peyvê wî hin çûçik in wilo besît in ne wilo. Ez gelekî kêfxweş bûm. Piştre gava ez bi hunerî yanî bêtir çûm hestê min kûrtir bûn. Min li peyv digeriyam, ez li peyv digeriyam di qamûsa me yê kurdî de min nedît. Gava min ev peyvê nih min bi kar tanîn ez pê dihisiyam can ev peyv yanî ez wan nas nakim xerîb in li min xerîb in. Lê tevlî wilo, tevlî wilo, îja ana êm ez eksê te dibêjim, ez bê xwezî min bi kurdî temam kiribana û ne bi erebî min nivîsandibana. Tu zanî çima can? Ji ber ku Erebî strava. Lê xwezî min erebî strava. Belkî te her du bi hevdû re kar anîbana wê baş bi bes dîsa defet li cem te heye dîsa ana dikare bi erebî bêje. Tu zanî çima can? Heya ku ez wilo bêjim, tu wilo bêjî û ê di wilo bêje, behwer bik ti carî nizam tu carî em pêş nakevin. Gelek cara ji mir belê kerem bike. Bibûre. 20 sal ez di hunerê de me, ez ji bajarê Ereba derketim. Ez li Reqayê mezin bûm. Reqayê bajarê Erebayê û tîkilî min bi hemû muzîkjen û hunermendên Ereba re bû. Ez bi erebî fêrî muzîkê bûm. Lê ez hatim bi kurdî stira. Wê çaxê min dizanîbû kurd hindik in, kurd bê dewlet in, bê muesese ne, tu muesese rokê ji pişt min re nabe, tu televîzyon û tu qenem, tu carî ji wê ji wê 20 salê de heta roja îro klîb û saz li hemû televîzyonê kurdî ne. Lê her yek televîzyon yanî 10% ji teklîfa klîbê min bide. Ez giştî yanî ji cem xwe de, ji cem min de yanî ev ya. Ji zetî. Ez ne ez ne yanî ez dibêjim bi dawî bi dawî yanî ku ez dikanibim ez tiştekî ji mekteba kurdî a muzîkî zêde bikim ev ez serkeftina min e. Belê, belê. Ez hêvîdar im rast. Xoşter got dîsa derfet li cem te heyî got bi bi erebî bêje bi rastî û îro em em ê kêfxweş bin ku em strankî erebî ji te lê guhdarî bikim. Can huner wek gote got alemî ye yanî ê hemû kes e. Zimanê jiyanê ye. Em hem بالضبط yani zimanê jiyanê em huner ne ê miletik tenê ne ê êşik tenê ye milet yani huner êşa hemû kes êşa dinyayê hemşkî pêş tîne pêş pêşkêş dike. Pêş Deng li cem min ne wadih dengê min li min vedigere ez nizanim îro îro ecêb bikim rastî. Ez ê tiştekî ana wilo bê tiştek bibêjim. Mealê min wilo baştir e can tu wilo dengê min xweşiktir dike. Berê baştir bû. Problemek me heye bi rastî ez. أشوفك. قبل أول بعد الفا Tu hindik hindik bide. Bir deng ebeden problem çênebe. Evîn dengê min tê te? Te xweş tê. Erê. Ez hekîm re dibêjim hêdî hêdî wê evîn me me علامة حاضر إذا أشوفك أموتك موت يعز واكسر ضلوعك بحضني أجرحك بالغزل واشفي غليلي بي حتى تتوب بعد ما تفارقني حبيبي. إذا أشوفك أموتك بوس واكسر ضلوعك بحضني اجرحك بالغزل واشفي غليلي بيك حتى تتوب بعد ما تفارقني حبيبي. أحرمك من حياتي. أنا ناوي اليوم مثل ما أنت منك ناوي تحرمني واتجاوز عليك، اتجاوز عليك بصعب الكلمات، اقول لك روحي عمري قلبي ومن اليمناني، لازم تنتهي قصة عذابي وياك، يقتلك بحبي انت تقتلني حبيبي. Ev nivîşin da bê mikrofon. Go قيتي تمام بك تبي تبكي ما تبكي أبد بعد ما تحرك إحساسي تنقعد. Erê bes مش بيكري ev ya. تجبير كده. اذكر ايش سويت بيا من اجيتك ابكي دم، قابلتني بكل برود واني قدامك اتألم، ورجعت وحدي لغرفتي قابل اساسي القديم، حتى اوراقي ومكتبتي صارن الجرح نديم، اصرخ من يدري بيا الصدى يرجع عليا، شلت اقدامي وايديا ابكي ما بين الكراسي. ايه مثلا. الله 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 براستي يعني چ بكردي بچ بعربي بدنگتا قالك خوش جان از حج دنگتا قالك كم دنگتا ولو كبد لي مرور براستي. صح. جان ام افسرانك اي كاظم الساهر بو ازدقينا افايا انا افايا ماجد بو، بس افايا كاظم بو استران كاظم بو او اذن موال ماجد. حردو بهالدور تخسلنا فبدود اسبقينا. وال خلاص كرت تبشي ما تبشي بو كاظم ترى هذا. باشا زميل العود دائما جرك شكون عليه بيرن يعني. بلي بلي. مش تمام. بلي. جان تشطر صار. اي بابو اخي اي بابو اي ادي اي ابو. تزاني ادجيان تشتكي نا ترسم تشتكي ثاني ترسم. شو؟ از ترسم از بمرم وز نگم تشتی کو دهندر مدا از ایک نینم تنه لسروار هنری تنه لسروار هنری. چی تشتی دهندر تخوازه؟ ما دستێکە هونەرێک و مەسترانە کۆچێت کرد ئەم دچوون سافرین دچوون دوور دهاتن 3-4 ساعتا سەفەر لە وڵات یا مدگانە حادثە چێ بێ وەز بمرم ئەفسترانە من دەرنەکەوێ ئەو یارەبی کوتکێت شەکۆلە چێ ببێ برە لە ڤەگەرێ بێ پشتی ئەسترانێ خلاص کن. من gelekî feqîra والله يعني او خب بەکە خودت کە هندرێ دەست هندرێ مەرۆ. يعني اگر کو کرد بێ اگر کو کرد بێ اگر کو بێ وڵات بێ بێ سازی بێ بێ مؤسسە بێ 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 شركات بن يعني ولو يعني اعتماد خل سر خدتنه اجار تخوازي يا ربي از بيست رانا خلاص جنبري از بمرم تشك نبي يعني لك حادثه شي نبي از بيت ثاني خلاص از بيت ثاني خلاص تي معمولو ام جيانا خو بردوان دكم انا ترسا مجي جبر ايمن قال لك براسي بلكي قال لك انسان ببيجين قال لك عسكريين ما هنا ريزو حرمت مجواره دبيجين جانيار باشر جانيار كشتي خوش جانيار يعني حر هنرمندك بلكي 7 سالان و10 سالان فردا پشتی بویرن روج آوا هنرمندی هری اکتیف ساله کلیبکی چیت که از ساله 6-7 کلیبا چیت کن ببین باشه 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 لی دوباره تجمن بپرسه تو باشی از من از نباشم تو چه خوش خورازی از به عصبی پیجیش خونه رازی من این چه از به من تشت نکی گل بله از بقي جان از واتشتانا بکم دورا برا از وان از بقي ابن رحت ياد هندري. Çi helbestvan be hunermend taybetî ev nerehetiya di hundirê wî de ev ê ku hêle her car pêş keve. Yanî çi qeysî pêş keve û çi qeysî tiştê xwe dibêje talî wilo yanî gelek cara mesela ê min ez mesela helbesta dinivîsînim kelîka ku ez dinivîsînim ez gelekî kêfxweş im yanî ez wilo pê difirim. Edî rojê ez dixwînim piştî sê çar roja li ber çavê min reş dibe ez dibê ev ne helbest e ev ne ev ne ev tiştê ku min dixwest ez bêjim. Pê dihesî wilo her car di rihê me ro de erdikî di heye tiştekî di heye lê tu nizane ew tişt çi ye. Û ev huner e yanî ev hunerê di hundirê me ro de ye. Yanî weko yekî kor li tişkî diger û nizane çi ye. Bi hawayekî din ev gotina te 100% rast e. Bi hawayekî din ez bêjim yanî her gavek ji pêşketinê yan ji serkeftinê derî hezar gavî ji te re vedike. Her serkê ku cî xwe dilê mileta dibîne û xweş dibe te dikê berpirsiyar, te dikê mesûl ji milet li benda te û tiştekî xweştir e. Xelk li tiştekî mestir e, berferehtir e. Ji ber wê tu jî wexta her helbestekê çêdikî û alem û dinya jê hez dikin û dixwînin, dadixin gelekan dadixînin Facebookê xwe û dikinin post, parçe parçe dikin. Min gelek ji helbestê te kirin post ji xwe re. Ez zanim. Min nedizî. Ez zanim. Ku di van tişan dibînim tu dibêjî a ev hindik hîn bîtir. Belê. Wanî tişê. Dengên baş tê te can. Deng Belê, baş bavê manî backstage kontrolê de dengên baş ji ber gul min vedigerin. Wilo wilo. Sima ahlînim, sima ahlînim ji wî dibêne. Wilo. Wilo baş e can. Bavê manî wilo baştir e. Sada. Sima ahlînim. Wilo wilo zalim. Wilo zelal e. Belê. Belê. Baş e can, ez nax ez pirskî li te nakim. Ka tişkî ji me bêj kerema te. Ka tişkî di bi erebî ji me bê can. Tiştek din erebî? Aa. Ser çavê. Ya. Hicaz. Hicaz sor. Ez hingî bi odê jî alîkar bikim. Belê. Hekîm bi alîkar. Ya. Dengê min dengê yanî dengê şikê baş bana ez ê bi ter jî bêjim bes mixabin deng derû tê me gelek qenc. أنا في سبيل الله من صنع الهوى. بليت بعشق ليس يشفيه دواء. أماني غزال أحيص فجاءت سهام القتل من جانب الدواء. فرحت لقاضي الغرام أحكي قصتي ليحكم بيني وبين أحبابي بالسوى. فجاوبني قاضي الغرام وقال لي يا فتى كم من شهيد مات قهرا بالهوى، أنا قاضي العشق والعشق قاتلي، وقاضي قضاة العشق قاتله الهوى. Ama parçak wa çûçik bavay. Can te hîlak dizane? Te hîla dike. Ez ji te dibê strankê bêj tu tu wilqey tu tişkî wek çûçik dibêje. Hakim her rê. Yalla yalla. Yalla. Bawal sar. Cano qefil min. Cano. Alo. Wê wê mîzîne. Cano. Vay vay. Belediye. Rê. على هذه بإذن Ez û kovan derdê giran hizrêt belav mala wêran. Der bi derî rojit binan buhara şîn bi dil û canê tîmê min. Şalula xan mamu çine Dilê mirî serama bê Heşû hela Kuştî min berxê dilê daykare bin û jan. Em nizanin Em nizanin bo felekê dermê me daye destê neyara bû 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 bû. Ax em nizanin bo felekê ax dilê me kire heyranê va buhara. Koçber kirin, bêwar kirin, berdane va deştin mezara yetîmê min. Ey bav xulamo tene nane mete ava. Min xem deryayeke kure Min xem deryayeke kure Ava wê jon dikî stra Ava wê jon dikî stra Ava wê jon dikî stra Riya yara min e dûre Riya yara min e dûre Destê mer ewayal bîye Destê mer ewayal bîye Destê her ewayal bîye Min xem deryayeke kure Min xem deryayeke kure Ava wê jon dikî sira Ava wê jon dikî sira Ava wê jon dikî sira Dest û hest û deng û rih û hemû tiştê te sax bin. Bi rastî ez nizanim deng çawa bû, ji cem me baş bû. Deng baş e, va bavê manî destê xwe wilo ji min dike ji pişt perdeyê yanî baş e. Dîsa ez bi xêr hatina hemû pînerê me yê delal dikim. Ez gelekî kêfxweş im hûn hemû îro bi me re ne. Bi rastî wek min got berî ana ez jî û can jî û peyv û yanî em dixwazin çikî xweşik pêşkêş kin. Heger qisûrî hebe ji alî deng û wana û teknîkî û tiştê wilo bi rastî ev tişt ne destê me derin yanî em em tiştê herî bo em karin bikin em em bikar tînin. Can tu çi dikî gava tu xemgîn bi? Gava canyar xemgîn bi çi dike? Digirî li xwe dixe, li sazê dixe, baz dide, çi dike? Dixwe. Ne tu çima dikene? Tu çima dikene? Bi zemanê bigirî. Xwedê yanî bi rastî ez hinek hevalên min dibêjin carna dibêjin yaw te ku ji min jî nedîbim. Ew tu xemgînî çi heye? Ez xemgînim ma xwe normal. Yani ma normal. Ez tu xemgînim. Ev tabîa min e. Ev tabîa min ez xemgînim. Lê hema wexta xem zêde dibe dibe stran. Xem zêde dibe gotin çê dibin. Hewa ez tenê dibe êşegê xwe eşiro vekim. Dengê me vegir, dengê me vegir qey sema'a xistiyan çi? Tiştek Sema'a derxistin ji min gotin sema'a derxîn çêtir e. Dengê te li te vedigere? He. Ê nizanim ka sema'a deyne me çawa çêbe. Ew ê ana wê dîs xerab be. Baştir e? Wilo dengê min baş e? Erê baş e. Baş e, okey. Ez zalim. Baş e, ez destê xwe nadim tişkî ez tirsim bi şeref ez tirsim bila bidim. Erê bira xwe bimetî. Biqetî. Tirsim bila bidim ya. Kerem bik can, qisûrê afû bik. Êş ev ev yanî xema zêde dibe dibe kar. Dixwaze bêje tu êşa xwe ya gava tu xemgîn bi tu tu strane dibêje tu raci sazê tu biriya hunerî tu derdixînî tu wilo dixwaze bêje ne wilo. Tenê ew e menfeza min e ev tenê yanî ew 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 pencera ku tê de ez kanibim tenefus bikim ev e. Belê. Tevlî hunerî û li qeysî zehmet û li qeysî tu qal dikî yanî êş û zehmetî û ewna. Canyar heger hinek zarokê te meselen xwestin ku bibin hunermend, stranvan yan hunermend bi şekil am çi bin. Tê qebûl bike? Tê bixwazin Ya çi fêriyê ez derbas nakim, ez qebûl nakim, ez dijminê xwe re naxwazim bibe hunermend. Ez ê zarokê xwe re bixwazim, Xwedê kesî neke hunermend. Tu bi rastî dibêje. Tê bi Xwedê Çima wilo can? Hunermend di vê rewşê de hunermend hunermendekî bê welat min berê got. Welat bingeh e. Tu bê welat bî evîn yanî derek tenê tu lê razî, derek tenê tu serê xwe bişo, derek tenê tu lê nan bixwî. Tu bê welat bî, derek tenê tu lê tomar bikî, derek tenê tu tu eqdekî çê bikî va stranê min û van konsertê min û van ev tiştana tune ne. Hunermendê Kurd mezlûm e ji erdê heta nê ezman. Berî vê televîzyonekê min re hevpeyvîn çêkir got gazin jê te tiştê te şikêne. Min got gazin min ji kesek tune tu şikê çi dixwazî? Min got tiştekî ji kesî naxwazim. Belkî gelek hunermend dibêjin bi rastî em di wedakî yanî aborî de ne madî alîkarî me gerek e piştgirî me gerek na na. Ez tiştekî ji kesî naxwazim ji ber ez zanim tune ye jî. Ve ê hunermend yanî min min ji te re got Xwedê belak çêkir navê xwe huner e û kir hundirê hunermendê Kurd. Ez ana ez bixwazim berdim ez bi rastî ez nikanim berdim. Ez ez kanim ez ê berdim. Ez ebeden nikanim. Ez berdim ez ê bimirim. Min ji te re got jiyana min ev e. Menfezê min. Hebûna te bi hunerê ye can. Hebûna te huner e. Yanî bê huner huner hebûna te ew e. Lê lê evîn yanî hunermendê Kurd min ji te re got ana ne ez gelek ji min mestir hene ji min kevirtir kevintir hene bi Xwedê cî wana li ezmana ye. Ew mane di şûna xwe de ji ber kes nikane jê re tiştekî çê bike. Wexta ez min gelek klîp çê kirine bi hezaryoran li min kelifiye û bi mehan min wext lê daye. Tenê televîzyona birî weşandiye. Ew televîzyonana ne ez bêjim televîzyona xerab in çima pere nedane min. Ew televîzyona ji tiştek li cem wan tune ser yanî ser yanî warê wardê wan tune ye. Mana şerîkaka Kurdî a Mercedes a Kurdayê ku herê reklamekê çêkê milyona bidê wan. Ew jî hinek hezarî ji wan milyona bidê min. Ev wilo yanî. Zane can cudebûnek heye di neqeba helbest û stran. Çima? Ana mesela tu lo dibêje ana êm wek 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 nivîskar ez dibêjim. Ez nivîsînim û ez datînim. Yanî kî xwend, kî nexwend, kî neşir kir, kî neşir nekir. Yanî ez êşa xwe, êşa dilê xwe ya nirîna xwe ya tiştê ku ez dixwazim ruhê xwe bêjim ez datînim ser va pelka û ez wek ku dibêjin xelk dîtin nedîtin ew neşir kirin ya îla axirî ne gelekî kul e û ji ber ku xwendin ji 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 guhdarî yanî hesanîtir e ez dibê qey di rewşa we de di rewşa ê ku strana dibêjin stranvan canyar êwa divê tu divê yanî muesesak hebe alî întaj bike û alî we bike û çîk bike ji ber ez fêm dikim xweşik tu ci dibêje ez yanî ez naxwazim pîner fêm bikin ino ne mesela aborî tenê ye mesela ino hunermend dixwaze pere çêke ji hunerê Na bes mesela ku bi rastî yanî muessesen jêr divên ku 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 vî tiştî rabin û em bê muessesen in mixabin. Erê Evîn ana kesê nivîskar wek te tîkiliyata pênûsa te re ye. Yanî tu pênûsa xwe ne çi wextê tu binivîsînî û tu çi binivîsînî. Karê hunerî karekî muşterek e. Wexta ez dibêjim strana xwe radikim çê dikim, awaz û gotinên xwe çê dikim radikim dikime stûdyo gelek kes tê de kar dikin. Kesê belavkirina muzîkê, kesê solîst, kesên mix û mastering ev tiştana gişkî evana kesin din in. Her kesek tiştê xwe dike. Ka ez yekî perfect bînim dibe ez pere gelekî bidim yekê. Ku yekî yekî Kurd be bi pere ne hindik lê hema ew jî nexwendî li ser vî kara xwe karê xwe gelekî li ser nesekinî ji kar ji mistewa asta kar gelekî kêm dibe. Wexta em diçin dikin klîp muedat tune bin ana hevalekî min heye li Ewropa hemû karê min Ewropa ew min re ixrac dike derhîner e. Navê wî Cengo Şerîf e ez dixwazim silavekî ji wî re bişînim vir de. Yani ew gelek tişt wî re lazim in ez nikanim jê re bînim. Gelek tişt ji wî lazim in yani muedatê taswîrê location tişt ez nikanim bi belkî 10,000 euro dikelifin ev tiştana. Lê em gorî rewşa xwe em çê dikin. Bêguman wek alemê ji dernakevî kar û klîbê me. Can tu pê nefikirî tevlî got ana tu li Almanyayê nî tu li dervî welat î. Tu pê nefikirî got têkilkî bi. Têkelîn bikin meselen bi bi Dar el Opera bi bi ev muessesatê ê fennî ê seqafî ê li ê li Almanya tu pê nefikirî tişkî wilo bikin. Tu xwe bigî wan xwe bigî wan. Em hinek gav avêtin ez pê fikirîm hinek avêtin. Yanî ez gihîştim hinek grûpên Elman muzîk li cem Elmana hobî ye. Hewayê. Tiştekî yanî canibî ye tiştekî ne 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 esasa di jiyana wan de. Ev ê kesê ku ez gihîştim wana. Zanî caran li Ewropa ez bêm her kesî diye. Li şara dimeşî tu dinêrî yekî gîtara kir û distirê perfek ezef dike. Gelekî baş e. Gelek beşî nav Kurdan de kêm wilo hene. Lê hema li şara ezef dike çend sintan top dike ser kartonekî nivîsandî pisikek heye xwarin jê re lazim e ez ji bo pisikê ez vê muzîkê çê bikim kanek sint bide min ez jî herim bidim xwarinê ji bo pisik. Yani ji xwe re wê besatê binêre û binêre huner çiqas Yani li cem wan ne ne xem e û ne armanc e. Li Ewropa yanî taban bêguman ê wan e kesên giştî alemî ew tiştek din in. Lê ê beşê herî mezin vî rengî ne. Em hewl didin, em hewl didin hinek têkiliyê xwe çêbikin, stranek muştereke çêbikin bi kesin Elman. Ev têkiliyana hene di pêşerojê de. Bi qey ji ber ku miletin azad in can wek ku te got welatê wa heye û azad in ji ber wilo jî heta nerîna wan li hunerê ferq e cudayî ne wek me ye. Êma wek ku te got em li hunerê derin ku êşa me derxîne ku yanî gelek gelek tişt heye biriya hunerê em dixwazin derxînin. Ê yekemîn herî ewil êşa xwe wek milet wek miletek kurd perîşan bela bûye yanî gelek gelek problemê me hene, gelek êşê me hene wek Kurd em dixwazin riya hunerê derxînin. Lê ew nav di welatê xwe de ne, azad in, nerîna wa ji hunerî gelekî cuda yî ne wek ême yî. Can ji ana û 10 sala de heger em bêjin dem 10 sal pêş kiçû. Dem 10 sala pêş çû. Tu çilo canyar dibînin? Tu çilo dixwazî canyar bibînin piştî 10 salê din? Projeyên min hene. Yani di pêlana min de gelek tişt hene. Ez dixwazim ez muzîka xwe berdewam bikim lê ez gelek guhertina mezin tê de çê bikim. Ez ez teswîrî we sînemayî têxim nava muzîk nava muzîkê de ez bîtir halatan şirove bikim di riya muzîkê re bîtirî gotinê. Okay. Erê mulahaza kir mulahaza kir can موهباتي تمثيلي جي هي على فكرة يعني قال دي كليب تدو اونا يعني قالك سرانفان هن ولو ما بس دبيجن انا ابراستي يعني بتعيش الحالة وقب عربي قوتن لو لو ولو يعني تمثيل جي قالك انت خرته. Ez hez dikim lê ez ticarî nayê em fikirîm wêne bes hevalê min dibêje Cengo Şerîf hevalê min Moxriş timî dibêje ku wextê heypeyvîn bûre çêdibin televîzyona da de dibêjin tu gelek bi caniyar te gelek klîb hev re çêkirin dibê ez tim dibêjim heger caniyar ne stranbêj ba wê lîstikvan bî ew mumessil ba. Belê, belê. Hakîm dibêje ez ez jî dibêjim. Û ez jî dibêjim. Ji ber ku bi rastî ê ku li klîpê te dimere yanî xuya dike gelekî xuya dike yanî tu bi rengkî wilo professional çê dike can ne wilo û ji hundirê xwe çê dike tu ji kûr ji hundirê xwe çê dike. Can tevlî ku ev qa social media û Facebook û Instagram û û heme ev tiştê hanê ku derketine tu dibînî kî derdikeve dibi stranvan, kî derdikeve dibi helbestvan, kî derdikeve dibi journalist. Bîr û behweriya te bi neriyê ne ta ev tişt tişkî baş ji bo hunerê yan tişkî ne baş in? Tu çilo li vê çikanê dinerana? Bixwaze em bikin nekin sosyal medya du tiştê xwe hene. Tiştê xerab mixabin yanî di Şerqil Ewsata bi Rojhilata Navîn tevayê de tiştê xerab tê de bîtirî ê tiştê xweş in. Yani wexta binê Şerqil Ewsat çawa sosyal medya bi kar tîne û û xelkên din alî din jiyanê çawa bi kar tînin. Li cem me gelekî yanî problem tê de hene. Yani gotinên nexweş cara tê de hene, şerê hevdu dikin, sefha ez bawer nakim kesekî bi aqil bifikirê carekê sefhake muzeyef çêbike ne navê xwe. Ev tiştana çêdibin, êrişî hev dikin, şerê hev dikin. Ez gelekî ez gelekî divê dêşim, gelekî ez hêvî dikim ev tişta tune be. Ez ez vegerim pirsa te ji xwe derfetek bo ev tê de min wilo got. Her kes dixwaze zanî Kurd hemû hunermend in. Kurd hemû. Nivîskar in. Lê hinek dikin, hinek nakin. Hinek zanin, hinek nizanin. Hinek dixwazin û hinek naxwazin. Lê gelek ji wan hene dixwazin û dikin, îcar ewana jî li ser xwe nasekinin, xwe lê nakin. Xwe lê nakin, dibê ez bingehekê ji xwe re çêbikim. Wextê ez helbestvan bim, wekî ku gelek helbestvanê kevin gotî dixwazî bibî helbestvan, bi kêmayî here hezar helbestî ezber bike. Wextê ez muzîkjen bim, divê ez muzîkê bixwinim. Ez bi kêmayî bingehê muzîkê nas bikim. Ez zanibim muzîk çi ye ji bo muzîkek baş bi min re derkeve. Û her wiha karên din. Yanî ez ev kesê ku her kes hat û dixwaze bibe hunermend, Xwedê ez ne li pêşiya kesî nasekinim bi gotinên xwe ez dibêjim ev şaş e. Bira bira berdewam bikin. Saeta wan xweş. Lê ez vê şîretê li wan dikim yanî ez vê vê pişniyarê didim wana. Hûn dikê çi bikin? Ana em zemanekî de ne ku tu nikanî herî fêr bibî dewlatan hezar mamoste di hundirê mobayla te de ye. Xwe fêr bike. Dirûs hene ê muzîkê ji elf hetanî dawî ê her her karî hene. Çê bike xwe û derxe. Ez dinêrim gelek dixwazin hema berî fêrî tiştekî bibin hema dixwazin biweşînin. Çawa hatî nemişe. Ev gelekî şaş e, ev gelekî şaş e. Sosyal medya ji ber ji ber ev tiştana tê de gelek in sosyal medya gelekî pêwîst e. Ana ê ku dinyayê digînê hev de sosyal medyayê. Lê mixabin ez li du alemê gişkî me di sosyal medya de. Çima can? Grubê xwe dadixim sefhê xwe ke ez dilivînim birayê min û hevalê min dor min bi zor dibên ka te çi kir dax pêna dax pêna dax pêna dax. Nizam ez tiştê ehbab min re çêdibe ez dinêrim wexta ev ev tiştê min nav kîrî ku tê de çêdibin. Ez dêjim rojek yek jî xeberekê min re ser ew ê bibe ser Facebook bibe ez ê pê bimirim. Em gelek zora me tê. Kê çima kesê xebera ji te nade can? Elhamdulillah negotine bes xwe da dinêrim yanî belkî hunermendekî mezin Ne xwe pişne ya yarek xwe gotî ya nerînek xwe di warekî de gotî ew wara dijî warekî din e ev ê din xeberê xebara xerab jê re dibêjin çima nikarin fêm bikin ev ev azad e ev nerîna wî ye ev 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 vilo dibîne ev ji vî tiştî hez dike okey tu serbest î ana evîn te ne tu nivîskarî û tu çima ne muzîkjenî tu çima ne helbestvanî ez şerê te bikim mesela ev çi çi yani Belê, belê. Baş e can em li hêviya strana teyî bê. Tê çi ji ber bêjana. Stranek mama û xelas dibin ya em çawa dibin? Dem çi qas maye? Na na dem bi mer heye can. Beriya go ez beriya go strana xwe dest pê bike dîse ez bi xêr hatina heme pînerê delal dikim. Ez spasiya we teva dikin ji bo hebûna we bi me re îro û em gelekî bo kêfxweş in bi rastî. Belê can. Mesî xay bo te got Mikrofon istimal nek can. Dengê te bi mikrofon gelekî sada çêdibin. Bela bela dengê te bela dengê te û ûd tenê bin. Katê dibê çi? Tembûr be ûd tam çi Ev ûd tembûr can ev çi ev kîjan jo ev ûd ne? Ev ûd. Çi ferq neqaba ûd tembûrê bela? Ûd amûdî ye û tembûr ufuqî ye. Rastî? Rastî lê hema ferq gelek e. Ez zanim can ez herekat Tiştê giran baştir ser ûdê tê, tiştê sivik ser tembûrê tê. Stranek min çêkir berî vê ew jî gotina awazê min. Wexta em qala gotinan bikin yanî Piştî em derfet ji te bibin em xwedî gotinan tî. Divê biriya te dikim di gel te û dûrî te û hemû gava. Biriya te dikim ew dema di nava her du gava. Biriya te dikim digel te û dûrî te û hemî gava. Biriya te dikim ew dema di nava her du gava. Biriya te dikim digel te û dûrî te û hemî gava. Biriya te dikim ew dema di nava her du gava. Nekanim digel te bim, ne jî dûrî te biçim. Nekanim bê te bijîm, dimirim û dimirim bê te. Nekanim digel te bim, ne jî dûrî te biçim. Nekanim bê te bijîm, dimirim û dimirim bê te. Dem li min zor diçin, dijwar diçin, min dikujin. Xem li min giran dibin, wêran dibin, min disojin. Dem li min zor diçin, dijwar diçin, min dikujin. Xem li min giran diçin, wêran diçin, min disojin. Nekanim te ji bîr bikim, nekanim ji dil derbikim. Agir e û venamire, dimirim û dimirim bê te. Nekanim te ji bîr bikim, nekanim ji dil derbikim. Agir e û venamire, dimirim û dimirim bê te. Saet xweş can. Hest û ruhê te sax be û dengê te jî. Can te programên qedimandin ez vê qey nizam ku derê bes te program qedimand yanî yanî wek nizam el ser derim bina temsîl dikare bike resim te xwendiye te strane dibêje di elamê dikar dike yanî Te ev qatiş tu çilo bi kar tî ez nizanim. Bes pirsa me ew bû go wek îlamî yanî ku tu îlam di kar kiriye çi çi şinyarê te re henine ji Peyv TV wek em kenalkî nihin wek hunermend wek stranvan wek go îlamê kar kirî wek go mişter got çi çi şinyarê te ji Peyv TV heyî çilo kar Peyv TV bi rastî wilo ku dibêjin kenalek wilo mezin bi û bigê dilê xelkê û civaka Kurdî çi kare bikin? Belê. Destpêkê ez dixwazim tiştekî aşkera bikim. Yani ev karana hemû di hunderê karekî da min kirin. Mesela wek temsîlê ez naxwazim ez bibim mumessil û ez bibim stranbêj û ez bibim êdin êdin. Min klîbê xwe temsîl kirin. Wextê ku min programek çêkir, li pêşerojê programa min bendî li pêşa min e ez ê çêbikim. Programa min ez hunermend, hunermendekî tînim dibê mîvan, em du hunermend bi hevdu re guftugo dikin û stranan dibêjin. Yanî ez nikanim ti carî ez mesela exbarê bêjim, programekî siyasî bêjim, tiştekî ez timî ew jî nava hinderê karê min de yanî tumnê mecala min de ye. Erê lê hema bi rastî wek tu dibêjî gorî vî karê me, gorî va rewşê me em em me têkilî bi va karana kir û hinek ji wan karan me kir. Gotina te, pirsa te. Bêguman ez serkeftinê dixwazim ji bo televîzyona Peyv TV. Pêşniyara min ji bo wan yanî bîkul tewada wek dibêjin ekîd kesin kesin zanyar di pişt de ne, kesin rewşenbîr di pişt de ne, kesin zane ne. Lê belkî tiştekî em jî wext ez mecbûr im bersîva te bidim ez hez nakim li kesên mezin şîreta bikim yanî. Ne mesela şîret can yar yanî ana neyarî jî kesin zan biçûk jî li me dinerin mezin jî li me dinerin rewşenbîr li me dinerin însanê yanî nerewşenbîr li me dinerin heme heme kes li me dinerin yanî hundirê welat e dervî welat e فne ne mesela ku em şîreta li hev dikin yan em wek civak yani te yek ji civakê ye can yar ez dixwazim nerîne te biderim wek yek ji civakê yani wek hunermendek ji civaka me yê Kurdî. Ez ez temam ji te fêm dikim lê hema min got carna berve wî wî awî diçê wexta ku mero bibêje lê bas em em gihîştin hevdu. Ez dibêjim yanî ku ku ev televîzyon karmendê vî televîzyonê kanibin bigin yanî tilîkê xwe bigînin miftê dilê milet. Yanî ew tilîkê wan bigê miftên ê êşegê, ê xemê, ê xweşî, ê şahî, ê reşî. Yanî gorî gorî rewşa wan, gorî bûyerê serê wan çêdibe televîzyon ev mileta timî bimê ev televîzyona bi wan re ye, digel wan e, ji wan nêzik e. Timî bi çi hestê wan çî hestê wan şirove bikê. Erê yani zane çi mesela ez program ke fikirîm em dixwest ez program kir çêkim ser civakî bi çi problemê civakî li cem heyî mesela em ji famîlya dest pê bike ji malbata malbata Kurdî mesela ka problemê malbata Kurdî ê go ji derva çi problemê wan e Mişkile çi ye can mişkile go milletê me jî ne wil qeysî vekirî ne. Yanî ditirsin, ew ditirsin êşa xwe bêjin, ew ditirsin problemê xwe jî bêjin. Hîn fedîl cem me heye, hîn eyb e, hîn çênabe. Yanî ana meselen em sê pîrek in di vê kenalê de em kar dikin. Em gelekî dixwazin ku hinek dijî bê me kar bikin yan dixwazin programê xwe bitewirîn, pêşxînin, bêtir nêzîkî milet bin. Lê mesela wek program ku li ana mişter got can gelekî zehmet e wekî bê ser jiyana xwe taybetî biştexil ya ser berdanê biştexil yan heta got buar çêbûyî jî û karin fêdakê li milet bikin karin hîn ev ceger li cem me tune ye mixabin canyar. Ana miştere got ana miştere got em wilo ne yani her tişt li cem me aloz e her tişt li cem me feqîr e Tenê dilê me mezin e. Tenê huner di hundirê her kesî de ye, evîn di hundirê her kesî de ye. Lê mixabin gorî rewşa xwe, gorî zurûfê xwe dikanê bi kar bînê û berdewam bike. Belê. Can stranê te eglebê wana ji awazê te ne, ne te awaza te awaza wa datî. Erê awaz hemû stranê min ji awazê min in, hemû. Min tenê min albûmê yekê Rehmetiyê Nemir Mihemed Elî Şakir min albûma xwe hazir kiribû hat tiştê min guhdar kirin gelekî kêfa wî hat stranek diyarî min kir ji gotin û awazê wî bûn min ew strana tevlî albûma xwe pêşî kir û jê û vir de hemû awazê min in û gelek jî jê parê gelekî mezin gotin jî ê min in hinek gotin jî ê hene gelek helbestvanê din hevalê min hene min ji wan jî biriye. Lê awaz serî heya dawî ê min. Belê. Can sê deqe tenê ji merman dikare heger pirsê te ji mir hebe dikare pirs pirs şike eger dixwaze bêje ya pirs dikare bike. Em ê li strankî jî guhdarî bikin. Ya talî ji stranê te nizam tê tişt dixwaze bêje ew jî te dihêlim. Û dikare beriya got bi strana xwe dest pê bike xatir ji pînera bixwaz û silavê xwe li wa bike piştre wê strana te bi û piştre ez ê xatirê xwe bixwazim û wê programa min xelas bikim. Pirs tune ne, spasî hene. Ez spasiya te dikim. Gelekî gelekî spasiya te dikim. Me ez gelekî te re rehet û kêfxweş bûm. Yanî guftugoya me gotin û pirsên me ê te çêkirî ê me ji hevdi guhdar kirî ez gelekî tê de rehet bûm. Tişt nexweş bûn. Ez timî dibêjim wekî min jî programek pêşkêş dikir min got dibê ê ku programekî pêşkêş bike dibe tiştine ne normal, tiştine ehtiyadî, tiştine gelekî hatin tikrarkirin. Rastî tu dûrî vê gişkî bûyî. Ez gelekî spasiya televîzyona we dikim, kanala Peyv TV û karmendî wî û her kesî tê re kar dike û pêşkeftin û serkeftinê ji wan re dixwazim. Gelek spas. Spasiya herî mezin ji tamaşevanê me re Ez spasiya wan dikim, heger ku ti kêmayî jî hebin em dixwazin biborînin. Heger ana em hevdira di stûdyoyekê de vana wê yanî gelekî ji wilo xweştir ba lê bîra înternet û dûr û dûr ez dihesim wilo ez şibaka kire ez hatim ketime ber dêrê ez ne rehet im viya wî de. Erê. Ez jî spasiya te gelekî dikim Caniya, spasiya pînerê me yî delal û hêja ê peyv dikim û kek bavê manî taban ew jî ev saet û nîveke bi me re ye ji pişt perdeyê saeta wî xweş destê xwe dide û dikare hinek folklor xwestin ez vê qey can dibêjin heger stranek folklorî wilo ji folklorê Kobanê ji me re bêje. Okey ez ê tiştekî ji folklorê Kobanê ser çavê min. Sax saet xweş. لا لا واحدة ولا أربعة لا واحدة ولا تجدك شوف البلوري كوباني لا دشتا حرامي قرمة دشتا حرامي قرمة آگرد باری سرمه آگرد باری سرمه شمسانın ya deme Şemsanın benda deme Ciddi svari cemme Ciddi svari cemme. جبر حتى حرامي جبر حتى حرامي مرفوع رامي لبن مرفوع رامي. رياضة düşümüzün, riyata düşümüzün, Arabi mal virani, Arabi mal virani. Gelek spas dikim carek di canyar ez dixwazim vêna carek di bînim ziman. Yani تحمل تطنبور اني وتا نبي تعود اني وتا اني وتا اورج اني وتا ميكروفون اني يعني تحمل تشتكرن جبو شبك خوش به. از يعني جيري زي ام قلك سباسيات سرولوت كن تبدي قودنج نول قيسي صافي ببراستي مخابن وقوتا قوت. لي تا محاولة كر وأسبقي باش بو. حياة يعني حياة درجة باش بو. سباسياتك قلك يتكم. وشباتا مخوش وسلافي من قلك جمال باتاتا وأز هيفي جو بيش روج. هنري خوا يعني وقت تخوازه وقو رحيتا تخوازه وقو دلي جانيار تخوازه ولو تشي ببن. gelekî spas ez ji micareke din spasiya we hemiyan dikim pêşerojê de jî yek ji plana min ez stûdyo xwe derist bikim 100% ji ber gelekî têkilî televîzyonan hene ku em careke din ketine televîzyonekî ez jî tiştê li cem wan hebe li cem min hebe ku em kanin bi astekî baştir bi kwalîtekî xweştir em bigînin milletê me û tikê mayî nemînin. Ez gelekî herîsim ser vê meselê inşallah em ê pêk bînin pêşerojê de. Gelekî spas Evîn, gelekî spas Peyv TV. سر چاوا جان سپاس بۆ تەژی بینەرەی هێژا جەمە شۆر بێژم شەوا خۆش و gelek spas dikim go hûn îro bi me re bûn. Ez hêvîdarim şevkî xweş û geş ji bo we teva û spas ji bo hebûna me re îro û heya carek bi. Şev baş.